apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila Ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi ke pasar kaget sama Bang Baron. Ketemu ondel-ondel. Tapi kok, lah, ngape ye? Ondel-ondelnya kok nabrakin dagangan, puyeng apa bagaimana? Penasaran pan teman-teman? Ya lihat aja nih videonya. Teman-teman, ayah sama Bang Baron lagi jalan-jalan nih ke pasar kaget. Pasar kaget ya Bang? Iya teman-teman. Bang, di sana kayaknya ada delman Bang. Ayo apa Bang, kita naik delman. Dew, katanya kan janjinya cuma jalan-jalan doang Jamile. Apa jadi banyak maunya sih? Ih, ampun Bang, itu kayaknya seru bener dah Bang, naik kuda dah Bang, naik kuda. Oh kagak Jamile. Oh, Ih, ada naik delman Bang. Loh. Kagak ada. Ayo duduknya dulu. Wah, Ini terus nih, emang kita mau ngapain sih? Dan nyari ondel-ondel lah. Bagaimana sih? Nyari ondel-ondel doang. Ya iya, buat teman-teman pecinta ondel-ondel kan. Oh iya, buat semua pecinta ondel-ondel. Yaudah Nyok, kita cari Bang. Jamile kayaknya ada ondel-ondel loh ya. Kenapa sih nih Bang berhenti? Mana ondel-ondelnya kagak ada no. Ade, ikut aja nih pegangan-pegangan. Yaudah, Yuk. kita kejar Nyok. Nih Jamile. Mana sih Bang? Ah, di belah sono tadi, bajunya warna pink. Tadi udah Bang. Saya perasaan denger dah suaranya. Iya, Pan. Ada, Pan. Sebelah mana nih? Oh, no, dia, no. Jamile, no. Sebelah kanan. Oh iya no. Iya. Sebelah kanan nih. Iya, Jamile, kita uber yuk. Yang pakai baju pink kan? Iya, Udah, dia, Oh no. iya no dia no. Ada. Dia no. Kita panggil lah. Oh. Si Empo asik joget. Si Empo asik bener lagi joget dia. Tapi macet banget Jamile. Bagaimana nih? Kita pakai baju ke sini ya. Asik Belah mana? bener. Gimana Bang? Aduh, ayo bingung nih Jamile. Depanan dikit Bang. Depanan ya? Rame bener Jamile. Oh, di belakang tuh, ondel-ondel. Udah Bang siapin duit aja, kasih duit. Iya, bentaran kok, bentaran. Aduh, ayo bingung kok, nanti di mana ya? Aduh Ah, Bang, agak depan kok. beli balon dulu dah Bang. Oh, agak bawa duit aja. Gimana sih Bang Baron? Lagi Ada Jamile. tungguin nih mari. Mapak minta balon. Mana si Mponya no? Bu, mari Bu. Oh mari Bu, ya Allah si Mpo, apa sih? Ondel-ondel. Bang gocengan dah Bang, kasih dah. Iya. Mau ngasih ondel-ondelnya? Nih, Pomi. Ya, tidak, ditunjuk. Aduh, macet banget. Tong, matiin dah musiknya tong. Hehehe, ayo dibagi duit. Ame Bang Baron ame Jamile. Makasih banyak ya Bang Baron, Po Jamile. Sehat terus ya Bang ye. Po, murah rezekinya. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ye. Si Empo adik-adik aja. Emang kawinan. Macet banget si Mpo nih. Iya dah. Yaudah ye, dadah Bang, Po. Makasih. Hampir aja ketabrak motor. Yeay. Aduh seru bener dah si Mpo. Iya lu nabrak apa tuh dagangan orang ditabrak. Dagangan orang ditabrak. Ya si Empo bagaimana? Aduh. Ya Allah. Lu kagak ngapain-ngapain ya. Bagaimana? Si Empo rumahnya lagi puyeng dia itu ya. Puyeng dia. Iya. Dagangan orang sampai ditabrak-tabrak ya Bang. Ya udah ya. Ini balon ini. Oh kagak, ini kagak mau duit ah Jamile. Ampun dah Kagak, ini kagak mau duit. Lagi katanya mau jalan-jalan doang Jamile bagaimana? Ya udah, dah. Udah Nyo, ah, kita pulang aja Nyo ah. Ah kagak beli apa-apa. Kagak lah jalan-jalan doang mah kagak jajan Jamile. Ah. Udah Bang Baron.